diseases. Diri niya ako. Ako ngayon hi Rinaldo Labini. Residente han Barangay Cantongtong. At the same time, ako an organizer, advisor, sacrificer han Cantongtong United Youth Association. So, kuya, paano nahimo an association? Cantongtong United Youth Association, nahimo hiya through hin pipira la ka kabataan, through gihapon pag-iristorya last February 2018. Nag-exist hiya 2018. On and off that time, 2018, diri hiya nag-pursue tungod man gud kay makuri an pag-establisar, lalo na kun kabatan-onan. It because siguro nga ginhimo naton hin talagud tiay nga techniques on how nga mag-gather an kabataan, naghinay-hinay hiya. Tapos pag-start ko kani, nag-operate an Cantongtong United Youth Association during han tiarabot an pandemic. Dida iton hiya nagtikang. Which is an kabataan, mostly, na-eskwela, tapos may-ada kita modular system han aton Department of Education. So, nagkamay-ada gud dako nga impact para ha amon an pandemya nga nabuo gud, nga nahigot, nga nagkamay-ada hin kasingkasing ini nga Cantongtong United Youth Association. Cantongtong United Youth Association, nag-stand siya nga kuya tungod kay gintatawag nila ako as a kuya dinhi. Pero not mean to say nga akon, but that stands for Cantongtong United Youth Association. Ha logo pala, ma-justify kung kay ano nahimugso an logo han Cantongtong United Youth Association. The color stands green, tungod karuyag namon makabulig liwat an environment, maging environmental friendly. Kay nowadays, nakikita naton nagkamay-ada hin climate change, kaya nag-stand kami hin color na green, which is nagtikang kami ha organic farming system. Kay ano po nag-stand nga may-ada hiya didi hin nagkakaragtin, libot? Stands for united, unity. Ha kabataan, karuyag namon maging unity, usa nga target namon magkamay-ada hin pagpag-uros han kabataan. An nagkakamay-ada hin kaiba-iba nga color han aton, han logo, it because nga every individual is unique, nga diri pwede naton mabag-o kun ano an pin-iya han aton kabataan. It because nga iba-iba an gintitikangan ngan iba-iba nga pamilya, iba nga lahi, iba nga batasan, lalaki, babayi, magin bisexual, nagkamay-ada hin iba, karuyag namon urusa. Waray kami dinhi gin-di-disqualify unless nga makig-urusa, makig-unite kun ano man an amon mga activity. May-ada po kita na-stand po dida han logo nga cross, stand for faith. Kay kasi gihapon kami, Cantongtong United Youth Association, nabuo kami hin diri la usa nga pagtuo ha Dios. May-ada kami duduha. May-ada kita Seventh-day Adventist, ngan may-ada kita mga active liwat nga Roman Catholic. Tungod hini nga United Youth Association, diri nagkausa an mga activity, pinaagi gihapon ito. Karuyag namon i-boast out an faith han usa nga bata, han amon nga tanan, kun ano pa man nga relihiyon, kinahanglan hin tagan nimo hin importansya, diri la ngadi. Tungod dito an association, kailangan matagan hin duon. Nag-stand po diya, may-ada hiya gutiay nga logo dida, which is an earth, gino-hold niya hin kabataan. Kasi karuyag namon nga not only dinhi ha Barangay Cantongtong mag-stand hiya nga may-ada sugad dito. Karuyag namon nga dinhi ha Barangay Cantongtong mag-start nga ma-engage ngan mahigugma an kabataan ngan magkamay-ada hin consideration han climate change kun nahitatabo panginlabot han nahitatabo han aton kalibungan. May-ada hiya logo liwat, may stand nga may-ada dida education, may book. Kasi dinhi, usa nga target liwat namon, komo usa nga kabatan-onan, as being an organizer, karuyag liwat namon makabulig han ira pag-eskwela. Kasi karuyag namon dinhi nga tanan. Diri lang an iba may professional, although nakabulig na, pero karuyag namon nga hinay-hinay makabulig kami han ira education. Ginbabay an time amon dinhi gintatagan hin importansya han pag-eskwela, han faith, han imo friends, family, ngan han farming. Dinhi po nga tanan, i-generalize namon ngan amon ito gintatagan hin duon. Kaya po, nahimugso an logo ngan an Cantongtong United Youth Association. So, kuya, since nga, okay, sorry. So, kuya, Since nga nahimo na nga an ini nga youth organization, kay kamo, usa man po kamo han nagpatikang hini. Paano man kamo nakahikayat hin mga batan-on nga nihakan Tongtong nga umapit? Makuri an paghikayat, pero mas lalo nga nagin maupay, nagkamay-ada kami sugad hini. Ngano man, it because nga an kabatan-onan, nakita nira an kakaiba ngan pagigin masyado ka-unique na han mga individual nga mga kabataan nga aadi ha sulod han association kontra han haadto nga gawas. An kabataan, unang-una nga aadi ha sulod, na-feel ko nga nakikita ito namon, ngan makikita liwat hiton kadam-an an pagigin responsable. Diri la ha iya kalugaringon, kundi han tagsa-tagsa namon nga ginbubuhat didi. Nagkamay-ada hiya hin kasing-kasing han ginbubuhat namon didi, nga before, diri nira nabubuhat. Nagkamay-ada hiya hin kakaiba, nga before, kun ano ginbubuhat nira ha gawas, iba an ginbubuhat didi, ngan pag-aabot ngadto ha gawas, iba an ira naistorya, naiiba an ira pangiwa, naiiba an ira panlantaw, tungod han association. Kaya, damo an iba nga na-encourage ngadi pagsulod ha ini nga association, pero diri na sugad kadali an pagsulod ngadi ha association, kay may namon ginsusunod nga process, base han balaod han amon ginhihimo. So, yana, kuya, iistoryahan ta kon paano, ano an imo struggles in forming, in motivating. Pwede mo iistorya ha amon kon ano an imo, paano mo, ano imo mga struggles and sacrifices nga ginhimo para hini nga association? Una, karadamo han mga pagsubok, karadamo han mga pinagdaanan, bago nahimugso, ngan bago tumigdong, bago naging sugad hini iton Tongtong United Association. As I myself, aminado ako, ginbuhat ko ini because hiton akon personal experience. Waray na ako mama, since pa. Tapos, an amon pang-eskwela masyado hin kamakuri. Nagkamay-ada ako stepmother, nag-eskwela ako, elementary grades, from grade 1 to grade 6, bago kami nasulod ngadto ha eskwelahan, gintatagan anay kami hin suklanan ha uma. Pag once nga diri mo ito nahuman, diri ka makasulod ha eskwelahan. Una nga gintagan ko ito hin buod importansya. Ngan karuyag ko, yana, nga medyo nagin okay naman ako, ginkit-an ko an kabatan-onan dinhi ha barangay kan Tongtong. Ano ba iton akon pwede mahibuhat? Ano it akon pwede maibulig nga karuyag ko diri pagdaanan han pinagdaanan ko? Kay kamakuri han akon gin-agihan. Through han kahimo hini nga association, ginyaknan ko hira. Mas maswerte kamo nga aadi kamo yana because nga diri niyo pagdadaanan. Kun ano it akon ginsakripisyo ha iyo, ano it akon ginyayakan ha iyo, ano it akon pag-isog ha iyo, tungod kay karuyag ko diri niyo pag-agihan it gin-agihan namon before. Ngay-an mas magigin madali iton iyo kinabuhi tungod gihapon nga pag-engage naton sa ini nga nakabulig iton gobyerno. As myself, waray na ako panahon hit akon personal life, biskan pag-uyab, waray na ako panahon. Oh? Actually, it's because nga mas nahigugma na ako ngadi, ngan higugmaon ko hira kaysa kun ano pa iton akon kalugaringon. Although, I love myself, tungod kay di ko higugmaon ta kalugaringon, diri ko in mabubuhat nga tanan. Pero, mas hira naging kusog ko. Hira iton nagiging inspirasyon ko. Kay diri mahihimo an kan Tongtong United Youth Association kun usa la nga tawo, even myself nga ako, aminado ako, diri ko kaya. Tungod gihapon siguro hiton panahon nga na-motivate na hira, ada na iton hiya. Financially, na-sacrifice ako ngadi. Time, family, personal effort, ngadi didi. Kasi diri masyado kadali, tungod hiton kabataan, estado nira, diri hira magalaw unless nga diri mo hira pangunahan. As a leader, as an organizer, one word is enough. Karuyag ko nga igpas inda ira nga one word is enough. Pag once nagkamay-ada hin activity nga diri ka kumadi, diri ito niyo mabuhat, diri na ako masiring imo pangaduwa, pangatulo. I myself, bubuhaton ko ito. Kay karuyag ko igpakita ha ira nga bisan hin sugad dito, mahinumdom hira nga ginbuhat ngay-an niya. Nga ha susunod, mahinay-hinay, usa ko la ka pagsiring, masunod na hira. Kun diri man nira masunod, hinunumduman nira nga bubuhaton ito niya. Tungod para ha ira. Amo ito kasakripisyado. Bisan ito akon personal nga trabaho, diri ko na la ito pagkinuanon, nasa-sacrifice na hiya. Nagti-TO ako, nagta-travel ako, pero It mostly nga time, adi, kay karuyag ko nga ada ira. Ngan karuyag ko mabuhi ini nga asosasyon, diri la for the sake hiton akon kalugaringon, kundi karuyag ko nga mahimugso an mabuhi pa ini para ha ira, ngan para pa hiton sunod nga henerasyon nga taga-barangay Cantongtong. Not only ha barangay Cantongtong, kundi para gihapon hiton bug-os nga Jiabongon nga kabatan-onan. Kuya, an aside la hiton nga, ano, paano kamo nagtikang han projects ngadi? Nagtikang kami, bago niya tanan nahimugso ngadi, nagkamay-ada anay kami hin urban gardening. May-ada kami gutiay communal garden didi, ngan we would like to express our siring pa ngani hin pasalamat an dati nga ex-kapitan, tungod ini nga lote dinhi before, ginpahuram la amon nga i-cultivate. Kaluoy sa Diyos, iton hiya nga garden dida nga makikita niyo, kami ito hiya nagtikang. Dida kami nag-garden, nag-garden tanan, nag-cultivate, gin-ano nga process. Tubtob nga naka-invite kami hin usa nga may kasingkasing nga mabulig ha amon, nga nagtapod ha amon. Siring pa ngani niya, diri basta-basta an pagtapod hin association ngadto hin usa nga kabatan-onan. Tungod kay dinhi ha Samar, waray pa hito nasugad. According ha iya. Tapos, hikami liwat nagpirit, nagsiring pa ngani, pinirit na la kami, "Ma'am, ihatag ha amon imo pagtapod. If ever nga mag-failure kami, failure na. Bayai na kami. Pero bubuhaton namon as it amon part nga makuha namon ini, ngan it imo pagtapod diri namon kakawangon. Kun ano it imo proyekto nga igahatag amon, diri namon kakawangon." That time, sumulod hi Department of Agriculture, SAAD program han province of Samar, nga ginpapangunahan ni Provincial Coordinator Kristen Dorotea Danago, an aton Provincial Coordinator han DA-SAAD. Hiya an una nga tumapod ha amon paghatag hin proyekto. Amo na ito nga nagkamay-ada kami hin egg layer production maliban han communal garden. So, han kuan po, paano niyo nasiring nga paano na niyo nakukuan nga nakakabulig na kamo ha komunidad? Paano kami nakakabulig? Oo, paano nakakabulig ha komunidad ngan ha miyembro niyo? Una, kun ha community, tungod hiton aton production han egg layer, before nakadto hira Catbalogan pagpapalit, before nakadto hira pagpapalit hin diri sure nga quality han product. Ngan, syempre, hin, sige naton, medyo taas an presyo. Dinhi nakakabulig kami, tungod kay dinhi nakaka-supply kami ha ira, at the same time, nakahatag pa hin mga diskwento. Ngan, an association nakakabulig gihapon nga community, nagkakamay-ada po kasi kami hin community service. Nga nabulig kami hiton mga activity ha barangay, even an iba nga association, nakakabulig kami. Through la anay hiton dida, because no, di pa man kami capable dida. An Cantongtong United Youth Association, nakakabulig na hiya nga dihan mga miyembro tungod han income generation. Naka-generate kami hin income, may-ada namon ginahatag han kada member, kun nag-duty hira, an process namon hito, may 10% tikang dida han income han egg production. Ha ira adlaw-adlaw nga nag-duty. Ngan an amon liwat vegetable production didi, instead nga mapalit na hira, diri na napalit. It's because nagigin consumable na personally an family. An excess, amo na amon ginbabaligya. Amo ito niya. So, aside la ito, di ba, kuya? An dinhi han iyo first 1 minute. Aside la ito, kuya, di ba kay nakuan mo na kun paano kamo nakabulig na nga Cantongtong. Dinhi ha sulod han iyo kuan, han iyo organization. Paano mo nakita an growth, an struggles, an pagiging kuan han imo mga members? Ano to, an changes nira. An changes, an struggles nira, paano mo ito nakita, paano mo na-witness, paano mo hira nabuligan, paano hira nagkamay-ada hin bagan, kumbaga na kamo, may something nga nag-iiba ha ira. Una, han pagsulod pa la nira didi, layaw. Waray labot. Basta sumulod la hira, okay na. Pero siguro, tungod han pag-iristorya, tungod han pagkita han proseso, kung ginaano, nagkamay-ada gihapon, pinanagan hira hin mga kalugaringon nga mga responsibilidad, posisyon didi, para at least na-appreciate nira, natagan nira hin responsibilidad didi. Pag once diri nira ito nagagampanan, diri mapugngan nga magkamay-ada kami hin call up. Gintatawag hiya, ginyaknan, sugad hini, nga dapat sugad hini. Dida nakita ko iton hiya, an ira pagsakripisyo gihapon ngadi. Danay ginlalawhag na han kag-anak didi. Ginlalanat han kag-anak ngadi. Nag-iinano ka dida, waray makingaradtuan. Pero ginsiring ko la ha ira nga ini nga asosasyon, hin, kun diri in mag-grow, duha ngada tulo, upat, lima la ka bulan, pag waray na interest, waray hiya gamit. Pero mag-exist na ngani kita hin 1 year, 2 years, para igsidngon, may potential na hiya. Dinhi, amo ito na ginbuhat. Nagkamay-ada na gihapon hira hin time management ngadi, nahibaro na hira. An changes liwat ha ira, nagin responsable hira han ira mga buruhaton, han daily nga routine nga ginbubuhat namon. Time to time, may nakikita nga may-ada gutiay nga failure, ginyaknan dayon sugad hito para ma-change dayon. And for the long time, for the long process, ito namon ginbubuhat, haros adlaw-adlaw na la, na-change na. Nagkamay-ada na hira, nagigin responsable na. Maaram na hira kun mag-aano hira. Maaram na hira kun hain an dapat tatrabahoon. Ano an dapat diri pwede buhaton. Ano an dapat kun papaano bubuhion ito. Nga before diri ito. Paano an pagtanom nga eksakto, although mga parag-uma, pero may proseso. Kailan ito i-harvest? Ano an bubuhaton han aton, han mga products? Igkakain ito. Iton hira, even the financial, han igkakain ko ini, diin ko ini igre-remit. Instead nga dapat iiyahon, diri na. Tungod kay may association. Nagbibiling kan treasurer, nagbibiling han ira mga medyo ahead ha ira, igkakain ini, nagin responsable na hira. Even an paggasto, diri basta-basta sira, diri hira nagasto nga unless nga waray approval o waray hin, siring pa ngan, iristorya han iba. Nga kun before, pag nagkamay-ada, pwede isipti, itago. Dinhi diri. Kasi kun makita hira, bisan magbaligya hira, mapabay-an na ito nira, pero they are responsible enough nga igsusurrender an income tungod kay maaram hira nga may gagamitan pa hito. Tungod nga, siguro na-realize na liwat han kabataan nga ini association diri la sugad hito, may gagamitan pa nga mas pa mas kinahanglan. So, kuya, ikaw naman, by yourself, ano an imo nakita nga changes during han pag-handle nimo? Changes sa akon? Oo, kalugaringon. Ano nim mga na-realize liwat? Na-realize ko nga kumo ako 18. Nga diri ngay-an pwede mag-inukol iton usa nga tawo unless nga may-ada ka skills, may-ada ka hin kakayahan, kinahanglan ihatag mo, ibahagi mo. It aton kinabuhi, huram. So, kun mamatay ka nga waray ka ginbuhat, waray istoryahon ha imo, namatay ka la. So, it imo responsibilidad ha kalibutan, buhata iton kinahanglan nga buhaton. Kay once mawaray ka, legacy mo na la. Nga pwede masiring nga ito nabuhat ito niya during han time nga nakadto hiya. Diri ako nagkikinahanglan hin anything nga mga butang nga igahatag ha akon, diri kinahanglan hin mga gold para la ma-change iton kinabuhi. Mas maihatag naton aton kasingkasing, pag-divert, paghatag hin kinabuhi, pagbag-o hin usa nga kalag, tikang hin kawarayan ngadto hin mamay-ada hiya ngadtuan. Amo iton akon nakita nga changes para ha akon. An kasingkasing, an imo ginbubuhat, an pag-organisa, pag waray ka kasingkasing, waray ka effort, waray ka sakripisyo, waray ka patient, waray ka passion, waray hingangadtuan. So, kuya, since nga nagdaog kamo han Youth Awards, ano an feeling niyan, ano an iyo in-expect ba ito niyo? Or may-ada ka nag-gut feeling, or confident ka ito, bangin may possibility nga magdaog kami hini, may laban, ganyan? Agresibo yung mga Waray. Waray kami expectation nga may sugad hito. Because bisan kami ha amon kalugaringon, diri kasi kami maaram han proseso han iba. Diri kami maaram kon ano pinagdaanan nira. Kaya nga ini nagigin unique. Pero of course, kay may mga judges man siguro, waray kami mag-expect hin anything. Basta sa kanamon, bubuhaton man naton, kita, proud na kita, nagin part kita. Siring ko pa ngani before, siring nga, makatungtong na kami didi, usa na nga honor para sa amon. Kay before, makadi la kami, yana nakaabot na kami sugad dito. So, waray kami hin makulba. Pagkita pa la namon, siring ko pa ngani, pagkita pa la namon han iba, Lim, siya, Lim, siya pa naman, Lim. Na-discourage na kami. Lim. Pero kay nakadto naman kami, maubol ako. Buhatan ta na la, tungtong naton. Nagpasalamat ako kan President. Han akon mga kumpanya, han akon kumpanya nga company. Nga, biskan, although nakakaramdam na ako, nanghihina na ako, pero even myself, nakaramdam ako nga diri ako maaram. Pero siring ko, diri kami Sige na, positive, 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 positive. Okay na, waray kami ito, pero waray ako pag-expect nga sugad dito. Kaya ginbuhat na la namon an part namon as an entry ngadto. Ginistorya na la namon, ginsumat na la namon kon ano talaga an ungod nga nahitatabo didi ha sulod. Ngatanan nga amon ginyakan, ngatanan amon ginbuhat didto, ngatanan amon ginpresent didto, waray hadto binuwa. Tanan adto nahitatabo. Na-explain namon hin maupay, tungod kay ngatanan ginbubuhat kami, hands-on kami. Kaya an changes ever since han naglaog kamo han nga sa awards, ano an ginbag-o ha iyo, diri la ha iyo association, ano pa an nakita niyo nga iba? Dako an changes, una, pressure. Totally na-pressure kami. Kay, syempre, nasiring kami, once nga magkamay-ada hin sugad hini, dako an expectation han organizer or han province ha amon. Tungod kay gintagan hin chance nga na-put kita nga sugad hini. Parang sidngon, natuod nira nga may-ada potential. So, as part namon, totally pressure kami, ano pa it aton bubuhaton? Kasi ngatanan naistorya na naton. Ano pa it aton pwede nga pagkadi nira, may changes, may pagbabag-o. Masiring na liwat hira nga, wow, waray pag-inukoy. So, pressure ha amon. Na-twist dayon an amon mga, siring pa, mga alimpatakan ba? Ano pa it aton kinahanglan buhaton? Ano pa it aton angay buhaton? Kaya, nagkamay-ada kami hin another business venture. Nagkamay-ada kami hin iba pa nga bubuhaton. Nga ipapakita namon nga diri la party, diri la sugad dito, kinahanglan mag-engage pa kami hin iba nga pwede maka-grow. Kay an cash award, nga diri namon kakawangon. Karuyag namon nga ipakita nga iton hiya, diri kawang, nga diri liwat namon kakawangon iton hiya. Kay karuyag namon magkamay-ada hin grow at la gudti. In the step-step na kon diin kami nangadto. Amo iton hiya nga nagkamay-ada kami, nagkamay-ada na, mapu-put up na namon an Agrivet. Asya na iton hiya. Nga nagkamay-ada liwat kami hin iba-iba. Nagin responsable hira masyado ura-ura. Nagin seryoso an kabataan ura-ura. Even myself, masyado nagin matured. Nga kinahanglan magin sugad ito. Tapos, mga lisang na ura-ura. Kasi di kami maaram kon mag-aano kami. Nalisang na kami. Nakabati kami may sugad ito. Nakukuan dayon mga kalugod. Uy, kinahanglan sugad ito kasi diri pwede nga pag-abot nira ngadto, masiring hira, ay. Karuyag namon, may mapakadi ha amon. Wow. Amo yun, testing. Pressure para ha amon. So, yana kay nagtitikang na kamo hit iyo pag-grow pa. Ano an imo lantaw or pangarap para hit kuya? Siguro, it akon pangarap, usa la it akon pangarap, in makabulig gud la ira nga magin strong an association. Kay diri permanente aadi ako as a leader, as an adviser. Kasi may, siring ngani, siguro pag masyado na nga okay na hira, mag-asawa na ako. Sana all. Pero since nga sugad iton, yana, it akon pangarap talaga is makabulig, ma-establish anay hira, komo usa nga parag-uma, komo usa nga batan-on. Ngan karuyag ko ma-establish liwat ha ira kalugaringon, an pagigin mas lalo nga responsable, ngan hibaro hiton ira mga responsibility, ngan hibaro liwat hira pag-encourage, ngan man hibaro liwat hira pagbuhi hin iba pa nga mga kabatan-onan. Ngan karuyag namon, diri la sugad hini. Karuyag namon sunod, magkikirigta kami, nagpaka-necktie na. Karuyag namon pagsunod, magkikirigta kami, magmi-meeting kami. May chopper na kasi. Mga kuan na, as in, business-minded na, mga nag-grow na hira, ura-ura, nga amo ito namon karuyag mahitabo. An karuyag namon, makapunta kami, nga maka-build kami hin iba nga proyekto, nga iba nga association, nga pwede namon makabulig. Even ha, nga dito community, or makabulig pa kami, mas lalo, dito mga kinahanglan buligan nga mga residente, dinhi start ha amon paghatag hin mga incapable na liwat, mas lalo pa kami makabulig. Uy, diri dito nag-videohan. Ano nga ito? Message para ha mga batang Samarinyo. For the youth of Samar, usa la po, siring pa ngani kanina, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So, karuyag liwat namon, even myself, ang karuyag liwat namon unta nga kun ano iton mga oportunidad nga may-ada dito, oportunidad, i-grab na. Iton oportunidad, diri ito nga buwas maabot, diri sunod nga adlaw. Kun may-ada na oportunidad nga abot ha aton, kumo mga kabataan, kun may sa aton, i-grab na. Kasi, diri ito permanente. Ngan kun may mga oportunidad, tagi hin importansya, tagi hin duon, tagi hin gugma. Ayaw pagpalabi-labi. Kay bisan iton gobyerno, diri permanente nga na-support. An gobyerno, usa la hiya nga instrumento para buhion an usa nga association o buhion kita nga tanan. Kay kun waray pagkukusa, ngan waray kalugaringon nga inisyatibo, ngan maasa kita, waray nga makuhan. An mga kabatan-onan, kun usa nga batan-on, tagi la hin importansya, ano yung pagiging batan-on, ayaw pagwaraa tungod kay amo ito ang kinabuhi. Pero tagi hin importansya nga iton mga buruhaton naakma it imo pagiging bata, ngan maakma nga pwede liwat makabulig it imo igkasitawo. Ngan maakma nga makakabulig kita hiton aton gobyerno, diri magin pasaway para maunod nga ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Next, may dapat.